saa sya vilingi wa maũvoo. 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 Vilingi wa Nĩnaũkethya mũsyaĩĩsya nĩ mwendo wa saa 3:30, na nĩenda kũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ngũmanyĩthye maũvoo ala twakũmbanĩsya mesanĩ tu ya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Teresia Mwende etwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga. Eka twone katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ndongoi ya Azimio kũtũla mũtĩ silikalĩ ya Ruto kana yĩna wĩananu kũany'a mawĩa ma silikalĩ. Ĩlembeta ya Ũkamba kũendeea na kũketha silikalĩnĩ ya Ruto na kwĩthĩwa yakũnĩie Raila kura. Wavinya Ndeti kũweta silikalĩ ya Masakũ nĩ kwaka nyũmba sya ndĩvi sya nthĩ kwa ene nthĩ ala avinyĩĩe. Na mwaitũ ũmwe kũya Makueni kwĩtya ũtethyo wa kũitĩthya mwana wake ũla mwimbu kĩtuo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio Raila Odinga nĩwatũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kwa kĩla waweta ta yĩendeeyete na kũaany'a Akenya mĩsinginĩ ya kĩmbaĩ. Vala aweta ĩseso ya kũnengane myanya ya ũtongoi silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, mbaĩ imwe na ila itanakwata mbau ngwatanĩo ya Kenya Kwanza nĩivathũlĩtwe mũno na kũnengwa myanya mĩnini ya ũthũkũmi nthĩnĩ wa silikalĩ ya William Ruto. Onesmus Kyalo nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Ma Kyangwĩthya East. Ndongoi sya ngwatanĩo ya kĩũteti Azimio One Kenya Alliance matongwa nĩ Raila Odinga, Martha Karua, Eugene Wamalwa, seneta wa kaunti ya Kitui Nokokio Wambua, mũnini wa ngavana wa kaunti ya Kitui Augustine Wambua Kanani, spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui Kelvin Kinengo Katisya, ndongoi sya makanisa katĩ wa ndongoi ingĩ nĩmavika kyathĩnĩ kya kũmumasya Gabriel Wambua Mũtũa, ũla ũsyaanĩwe na Profesa Makau Mũtũa, ũtũinĩ wa Ngĩĩnĩ sub-location ya Mũtũnĩ vaa Kitui kya Katĩ. Aineena na makili ma ene nthĩ, Raila nĩwaweta silikalĩ ya Kenya Kwanza ungu wa Mũsumbĩ William Ruto ta ĩendee kwaany'a ene nthĩ kwa mĩsingi ya kĩmbaĩ kwa kĩla waweta mbaĩ syonthe nĩ ila itanakwata mbau Kenya Kwanza ĩvindanĩ ya kĩũteti ta itengetwe nĩ silikalĩ ĩĩ. Vala waweta mbaĩ ila itanakwata myanya ya kĩũthũkũmi silikalĩnĩ ĩĩ nĩ ila itanakwata mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza. Ukiangalia baraza ya mawaziri, wameweka Wakamba wawili. Waluhya si wawili, Jaluo moja, Pwani wawili, kule kwao kabila moja watu watano, wengine watu tisa, na kabila wanakuta kama Kisii hata mmoja hawateui. Wanasema kwamba nyinyi hamkutupiga sisi kura, nyinyi mtakaa kando kwanza. Sasa hao jamaa wanataka kugawanya nchi yetu kwa msingi ya ubaguzi. Manake vile jamaa mwingine amesema, kila Mkenya anatoa ushuru. Ĩngĩ Raila nĩwaweta silikalĩ ya Kenya Kwanza ta yemete nĩ kũtheesya ngalama sya mĩkalĩle kuma yosa ũtongoi wa nthĩ ĩĩ, vala waweta ngalama sya mĩkalĩle ta siendee na kwambata, na silikalĩ no yendee na kwambatya koti. Aiweta ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Alliance ta yo yĩ na ũsũngĩo wa kũtheesya ngalama sya mĩkalĩle. Ndani ya miezi 6 peke yake walitoa ahadi mingi kwa wananchi wakati ile, "Oh, sisi tukishika, tutaangalia maslahi ya watu wa chini, si hustlers, tutaangalia mambo yao, si mambo ya kina mama tutaangalia, gharama tutapunguza chini," na kadhalika. Yale yote yalikuwa ni porojo tu. Sisi tulikuwa tumesema tukishika namna hii, tutaangalia maslahi ya wale maskini. Tulisema tutaangalia mambo ya elimu, watoto wataweza kusoma sawasawa. Na tulisema kwa wale maskini zaidi, tutawapatia nguruwe sita. O na wĩ o vo, Raila nĩwaweta ngwatanĩo ya Azimio nĩyo yasindĩte kĩvĩla kya ũsumbĩ ũnyuvaninĩ mũvĩtu, vala waweta ta matongoetye kauntinĩ 32, o na kwĩthĩa koti ĩnavalũkilye ĩkoani ya kũtetea ũsindi woo. Yote ya Azimio ilikuwa juu kabisa. Kila kaunti yote, iwe ni Kitui, iwe ni Makueni na Machakos, Azimio ilikuwa inaendelea juu zaidi, mkasema inawezekana. Nataka mjue hamkuwa peke yenu. Katika counties 47 ya taifa la Kenya, Azimio ilishinda kura kwa counties 32. 32, wale walishinda tu kwa counties 15 peke yake. Na hivyo ni ukweli ilikuwa. Nake Mwandu Martha Karua, na ũla etamanĩte Raila Odinga nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, nĩwaweta mũsindi wa kĩvĩla kya ũsumbĩ aĩ Raila Odinga, o na kwĩthĩa koti mũnene ũnavalũkilye ĩkoani yoo, mekwetye ene nthĩ kũmatũngĩĩa ũsindi woo. Mwelewe kama Wakenya, nyinyi ndio mko na nguvu. Kikatiba, mwananchi ndiye koti ya mwisho. Hata mahakama ya Kenya, ushukani inachukua kutoka kwa mwananchi. Bunge la Kenya, ushukani linachukua kutoka kwenu. Na hata rais na baraza la mawaziri, ushukani linachukua kutoka kwenu. Na nikisema rais, simaanishi nani, yule rais natambua ni Raila Amolo Odinga. Mtu mwingine asifikirie ni yeye nilikuwa naelezea. Sasa nataka kusema wananchi ndio wako na mamlaka ya kuondoa mtu akishindwa na kazi. You are the final authority. Tulienda mahakamani, hatukupata haki. Hatukupata haki kwa Chebukati. Haturudi kwao tena, tuko kwa wananchi, tuko mikononi mwenu, na haki tunatafuta si yetu kibinafsi, haki ni yenu. Wewe ndio unanyimwa chakula, sababu bei ikiwa juu na mfuko hauna pesa ya kutosha, we na watoto ndio mtalala njaa. Serikali ya kweli inajali wananchi. Nake seneta wa kaunti ya Kitui Nĩkoki Wambua aineena nthĩnĩ wa ĩkomano ĩĩ nĩwamũkonany'a ũla ũnaĩ ngavana wa kaunti ya Kitui Mwandu Charity Ngilu na ĩseso ya kwenda kũmatwaa amwe ma atongoi kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba na kũmalikya ngalĩko ya silikalĩ ya Kenya Kwanza, kwa kĩla waweta kũlea kũvika kwa Ngilu nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ nĩ kwonany'a kana nde ĩmwe na ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Alliance. Baba, when we were campaigning, you know very well, we joined hands with our sister, the former governor of Kitui, Charity. Akatembea na sisi. Lakini sasa, as we speak today, it's a big shame that Baba, you are here and Charity is not here. It's a big shame, Baba, that huyu Charity sasa ndiye anapigia watu simu hapa Kitui, Machakos, Makueni, anataka kupeleka watu kwa Ruto. It's a shame. It's a big shame. Na sisi tunasema, sisi Baba, tutasimama imara na wewe. Kando vitu mwazi atende. Mwazi huu. Sisi tunasimama imara na wewe, Baba. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mũtũnĩ ĩla ĩ Kĩtui kya Katĩ va kaũntĩnĩ ya Kĩtui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ĩlembeta ya Ũkamba kwa vanene no yĩendeeyete kũketha kuma silikalĩnĩ ya President William Ruto, ona kũtw'ĩka kula syake mbingĩ syonoeisw'e kwa ndongoi ya ũlei Raila Odinga. kuma myanya ya maminista, ma PS, board kĩvathũkany'o sya silikalĩ, na oyu mĩtũkĩ aingĩ no meteelete kwĩkwatĩa myanya silikalĩnĩ ĩĩ ta aandĩki aũngamĩi kana chief administrative secretaries. Vilingi wa maũvoo yu wĩthiana nĩkĩ President William Ruto ũtwie sila kũtambya na mbaĩ ya Mũkamba silikalĩnĩ yake, o esĩ nesa nĩvatonyeka mũsindani wake mũnene kulanĩ nene syũkĩte akethĩwa ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka ungu wa Azimio. Maũndũ aa onthe eĩka kwa ũlau kana nĩ mĩsolo ya ũteti ũkĩte wa ũsumbĩ wa mwaka wa 2027. Benjamin Mwaka nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Kuma President William Ruto anyuvwa, ethĩĩtwe savalĩnĩ ĩmwe ndambũku na mbaĩ ya Mũkamba nthĩnĩ wa ĩseso ya kũseũvya silikalĩ yake. Ambĩĩie na kũaa myanya ya maminista, vala Ũkamba wakwatie myanya ĩlĩ, ookĩa myanya ya andĩki atĩnĩka, yaani ma PS, vala Ũkamba wakethie myanya ĩngĩ ĩtatũ. Na kĩĩ kĩtaneany'a o ministry-nĩ ii, nĩvatonyeka akavekĩa anyanya make angĩ aingĩ Ũkamba myanyanĩ ya maminista ũngamĩi, yaani chief administrative secretaries. Kuma ĩlembetanĩ Ũkamba listinĩ ĩĩ ya ala mavanĩĩe kwĩkĩthw'a interview nĩ mũvĩa wa kũandĩka athũkũmi wa silikalĩ, yaani PSC, Doctor Victor Kioko Munyaka na mũkti wa ũyumbe na UDA kĩlĩonĩ mbunge kya Yatta kulanĩ mbĩtu Mwandu Anastasia Mũthĩni Mwendo nĩmo matongoetye nthĩnĩ wa kaũntĩ ya Masakũ. Masakũ mambetie kĩvĩlanĩ nũndũ wa kwona nĩũngamĩte na William Ruto, lakini enda ũmaasua Ruto ona tũte kĩvĩlanĩ nũkũlilikana Akamba, nũendete Akamba na ndũkũmathũkũma. Kaũntĩnĩ ya Makueni, ũla ũnaĩ mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ Mwandu Angelina Mwau, na ĩndĩ kũya Kitui listinĩ matongoew'e nĩ mũtangaasi wĩ nguma Boni Mũsambi. Aingĩ ala makũlĩtye myanya ĩĩ manaĩ anyanya ma vakuvĩ ma President William Ruto ũtetinĩ ũnavĩtie wa ũsumbĩ. Ithyĩ nĩtũendee na ũfaidĩka mũno. Nĩtwonete aitũnenga ma ministers na akatũsyoka atatũnena ma PS, na yuyu no nĩsĩ ona ĩno yũkĩte ya CAS no tũũnewa. Na ve appointment ingĩ mbingĩ. Ateti mwavulĩnĩ wa UDA methĩĩtwe maimasukuma mũno aatĩĩi ma kyama kya Wiper Ũkamba kwĩtĩkĩlya mbaĩ ĩĩ ĩkwatĩanĩe na silikalĩ ya oyu, no kana ĩkethe matunda maingĩ ũtongoinĩ wa oyu. Ũte na mĩvĩa ya silikalĩ nthĩnĩ wa board kĩvathũkany'o, President no ũnenganĩte myanya kauta ya mĩtũkĩ ĩimavikĩa ũla waĩ mũyumbe wa Kĩlome Mwandu Regina Ndambuki na ũla ũnaĩ minista kaũntĩnĩ ya Makueni Bob Kĩsyũla. Ona mwene kĩvĩla wa UDA Johnson Nduya Mũthama ndũnakwatie kĩvalũa nzamanĩ ya ũthũkũmi wa mbunge, vamwe na Benedict Mwasya, ũla oyu ũnakwatie mwanya nzamanĩ ya kũaa ũthwii wa nthĩ, CRA. Kwoou nyie nĩona tũtaendee naĩ, na Mũkamba yu aĩle kwĩyumya tũkakwata Ruto kw'oko mũno vyũ, nũndũ mũyenda na tũtekwenda, mũtumĩa ũyũ nũnũũthi myaka 10. Na tũkesa kwĩkala nza myaka 10, twĩ regret mũno vyũ ithyĩ ta Akamba. Na yu metho onthe masyaĩĩsye President William Ruto no kana kũthiana enenga aaũ myanya ya CAS ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Veona ateti angĩ aingĩ ala ona ĩtina wa kũmũkwata mbau President Ruto ũtetinĩ mũvĩtu meo mbevonĩ, aingĩ moo ala manetasya ivĩla sya ũyumbe no Fred Mũteti, mũnyanya wa tene wa President William Ruto, ũla ona ĩtina wa President kwĩtĩkĩthya anyuvwe ta mũyumbe wa mbunge ya nthĩ sya Africa umĩlonĩ wa sua, Yala, wavikĩie kũvalũkw'a nĩ kula ya ayumbe. Nĩtwĩe ndithũkũma kyamanĩ kya mũsumbĩ kĩla kyetawa URP, na kĩĩ kya UDA, ndwĩe nĩ mũthũkũmi wa kĩwango kya ĩũlũ, na nĩnthũkũmĩte Kenya nesa. Aatĩĩi ma Azimio ĩlembetanĩ ya Ũkamba, na mũno mũno ma kyama kya Wiper, ona kũtw'ĩka meweta myanya ĩĩ nĩ mĩseo, meweta nĩvatonyeka vena ũsoli mũnene wĩ nthĩnĩ wa kũtwekya vinya wa Kalonzo nthĩnĩ wa ũteti ũkĩte wa ũsumbĩ. President wa Kenya ũla ithyĩ ta Azimio tũnaisye tũiũmũrecognize nũndũ nĩwang'eie kura. Ũũ ũyu aendeesye kambeini sya 2027. Kũu no mpaka akuane kĩla vandũ vonthe. Kũu andũ aa monthe waandĩkĩte Ũkambanĩ monthe nĩ nguano. Na nĩngũkũlya andũ asu manosiwe nĩ vaati malika silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, matũetee maendeeo Ũkambanĩ. O na kau nĩtũendee na ũnyungĩo kĩndũ, labda no tũkwenda kũsisya ũtonya ũdilute ũito wa Kalonzo ta we kingpin witũ wa Ũkamba. Kwoou, i appointment nĩ sawa, nĩtũsyĩtĩkĩlya nũndũ nĩ syana sitũ inengiwe myanya, na nengĩ twĩĩkwatya manewa appointment nĩmeũka tũmathũkũme naitũ tũete maendeeo kĩsionĩ. Kĩla tũenda Ũkamba nĩ maendeeo, ti kelele. Kuma vaa myakonĩ ya mbunge mũsyĩnĩ wa Ilovi, ndilivotia vilingi wa maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Ngavana wa kaunti ya Masaku Wavinya Ndeti nĩwaelesya kana silikalĩ yake nĩyumĩtye kũmakĩa ene nthĩ nyũmba sya ndĩvi sya nthĩ nĩ kana kũĩkĩĩthya vai mwene nthĩ ũnakosa vandũ va kwĩkala. Aineena ĩtina wa kwĩkĩa saii wĩw'ano na ĩshirika yĩmwe yĩte ya kĩsilikalĩ ya Habit for Humanity Kenya, yĩla yakĩie mĩsyĩ 13 nyũmba sya ndĩvi sya nthĩ kũya kĩsionĩ kya Kĩasa nĩ Kyumbi kauntinĩ ya Masaku. Wavinya nĩwaweta kana ũwau wa ĩkua ya corona nĩwakũnie vanene ũkwati wa nthĩ. Lina Mũsangi nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Kidogo, kidogo. Oneena na kameme ka ĩtina wa ĩseso yĩĩ, ngavana ũũ nĩwaweta kana ndoto yake ya ekali ala mavinyĩe kauntinĩ ĩĩ kwĩkala mawĩthyũlũlũkonĩ maĩlu nĩyambĩĩe kwanĩa ũtũngĩe ĩshirika yĩĩ mũvea kwa ĩseso yĩĩ. My agenda to achieve affordable housing for Machakos County residents in order to provide support for more families in need of decent housing in Machakos County is now more alive than ever before. We have signed a Memorandum of Understanding, MOU, between the County Government of Machakos and the Habitat for Humanity Kenya on how to achieve affordable housing for Machakos County residents. The MOU provides a framework of cooperation within which the Habitat for Humanity Kenya and the County Government of Machakos shall collaborate to create an enabling environment for affordable housing, improved basic infrastructure and services for decent homes. Wavinya ĩngĩ nĩwaweta kana mwoloto ũũ wa affordable housing wĩũka kavindanĩ kala ekali aingĩ maendee na kwĩyũkĩlya kĩuchumi ĩtina wa nthĩ ĩĩ ya Kenya kwĩthĩwa ĩnakũnĩkie vanene kumana na ũwau wa ĩkua ya corona. Signing of this MOU comes at a perfect time when locals are still trying to lift themselves from the tough economic times occasioned by COVID-19 and climate change. Ladies and gentlemen, it is becoming increasingly difficult for vulnerable families to own a decent home in this post-COVID period. Owning a decent home remains a big challenge for most families here in Machakos County and around the world. My government is committed to embracing strategic partnership like the one we are witnessing today with the Habitat for Humanity Kenya. O ta ũu Ndeti nĩwaweta kana mĩradi yonthe ĩla ĩkaĩtwe kauntinĩ ĩĩ ĩkavikĩa mwene nthĩ ũthingĩlĩĩle kana ũtongoi wake nĩwĩkĩĩte ũito kũthũkũma ũte na ũseleke. My doors are always open, and they'll always be open for you. And my county assembly is here. They are supporting us 101% on the projects. To assure you, Machakos County is a corruption-free zone. Anything that you bring to Machakos County will go to our people, the people who need it. Ovisaa mũnene ĩshirikanĩ ya Habitat for Humanity Kenya ũneena nĩwaweta kana nĩ ĩseso ĩla ĩvanĩwe kwaĩlangya mawĩthyũlũlũko ma andũ ma ũkwati mũnini. Common goals. And we know housing is certainly not the only need, and we have many, many needs. But as Morris said, in many ways, it's a foundation for so many other things. And we think about a child growing up. What we know, and the data is so clear, is a child growing up in safe, adequate housing, they stay healthier, they do better in school, and then they have the foundation from which to go out and build a life. If we pull housing out of that equation, we see worse health outcomes, worse educational outcomes, and we see children stuck in a cycle of poverty. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ ovisaa mũnene ĩshirikanĩ yĩĩ vaa nthĩ ya Kenya, ũla waumbũla kana mũlati ũũ wa kwaka nyũmba ii 13 ũnakuie ĩvinda ya mwaka ũmwe kwa ngarama ya silingi milioni 20. Last one year, that accumulates to almost around 20 million shillings, Your Excellency. And over and above that, we are committed to ensuring that beyond just the housings that we are providing, there are other initiatives that we have discussed and that we are looking at. First and foremost, within the next few months, we'll be equipping Machakos School for the Deaf with a computer center. We'll be equipping their library with a computer center. And over and above that, we've identified 10 schools across Machakos that will actually be giving computer libraries that will actually be equipped. Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Kangundo kauntinĩ ya Masakũ, Wokili Fabian Chule Muli, nĩwendekethya aũngamĩi ma masukulu kana alimũ anene methĩwe na ũneenany'a na asyai kũkonya ndĩvi sya maelo na makoani ma masukulu. Kĩĩ aweta kĩtetheesya vanene kũola masaa ala amanyĩw'a methĩĩtwe maitũmwa kũlatya mbesa mũsyĩ, o yĩla asyai aingĩ mavinyĩĩwe nĩ ngalama ya mĩkalĩle. Ĩngĩ nĩwathana kũkwata kĩsomo mbau na kũnenge amanyĩw'a mawĩthyũlũlũko maseo ma kũsomea kwĩanĩsya ndoto syoo. Aiweta kana vai kĩndũ kĩngĩ kya vata mbee wa kĩsomo kwa amanyĩw'a. Mũyũmbe ũũ nĩwaweta ĩngĩ vata wa kũkwatĩanĩa na atongoi angĩ kwaĩlya ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ, na ti ĩvinda ya ũteti, ĩndĩ nĩ ĩvinda ya kũtethya mwene nthĩ. Boni Mũtĩsya nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Ĩvingũa ĩseso ya kũnyaĩĩsya syĩki kana ilovia sya mbasarĩ kwĩ masukulu kĩvathũkany'o ma kĩlio mbunge kyake, mũyũmbe Fabian Muli nĩwaweta kana vena vata asyai makethĩwa maineenany'a na alimũ anene ma masukulu. Three, the amount which CDF will be paying and the amount ile mzazi anaweza lipa. Tutaangalia kama tutaachia mzazi 2,000 ama 1,000 per year. Hiyo ingine tuambie mwalimu, sisi tunalipa hii na mzazi alipe ingine, ndio watoto waweze kukaa kwa shule. Mũno mũno maovisi ma ilio mbunge kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a nĩmaĩva ilovia ve ĩvinda na mainavikĩa na ũtũmwa mĩsyĩ. So we are coming up with a strategic plan to make sure that all our students remain in the school under MOU with the teachers. Lazima tukae chini, tu agree. Tuseme kama per year unaitisha 9,000, sisi kama CDF ile tunaweza lipa, na tuseme tutaki kuona mtoto kwa barabara. Kumana na mathĩna kĩvathũkany'o nĩwaelesya kana nĩvatonyeka asyai aingĩ makethĩwa na makoani ma sukulu ma mwaka mũthelu. No nginya alimũ anene kana aũngamĩi wa masukulu mamanye nzĩa ila asyai meũvikĩĩa kũmina makoani moo vate ũmakalata, kũmalasimĩthya kumya mbesa o yĩla matatonya. Ni wewe mwalimu ukae chini na wazazi, ujue vile utaitisha ile balance. Kama tumesema mzazi analipa 2,000 per year, unaweza mwambia alete 200 per month. So yote itaisha. Kwa hivyo walimu wetu tunawaomba, tumeachilia 14 million, watoto wakae kwa shule, alafu mkuje mtuone, tujue vile wataendelea kukaa kwa shule. Tuko na wale wa zile balance za last years, hizo mnaweza leta kwa ofisi, tukae, tuongee, tujue mzazi amelemewa wapi, mtoto atakaa shule aje. Kwa hivyo Kĩsomo eweta no ũndũ wa vata vyũ ũla ũtonya ũnengelelw'a amanyĩw'a ala mekwĩana nũndũ wa ũnĩ woo. Salamu alaikum. Kumana na maũndũ ma kĩmĩkalĩle kwenda ũvĩndũka, nĩvatonyeka asyai aingĩ makethĩwa mate na ũkwati wa ũsomethya. With a strategic plan to save this constituency in matters of education. Hiyo tunatengeneza, juu unajua uchumi imekuwa ngumu. Climate change imechapa kilimo, hakuna kitu. Economy imepanda, mafuta imepanda. Sasa tunataka tuangalie, tu invest na masomo na hawa wanafunzi. Amenda atongoi kwĩthĩwa ngelekany'o nzeo kwa andũ ala mamanyuvie, aiweta kana nĩ ĩvinda ya ũkwatĩanĩa na kũthũkũma, na ĩngĩ kana ti ĩvinda ya ũteti, na kĩla atongoi malĩse kwĩthĩwa maĩka nĩ kũthũkũma mwene nthĩ. The system of working in Kangundo has changed. No talking, it is working. Mpelekee watu pesa, mi niende ile pesa ingine. Si hapo tuko sawa? Sisi Kangundo yote tutahakikisha tunafanya na kila mtu, tutahakikisha, najua bado kuna office ya assistant chief, kuna chief, kuna wa ACC offices. Hizo zote, kuna office, renovation ya police offices. Hizo zote ziko kwa plan ya Fabian. Na siasa iliisha, sasa ni kufanya kazi. Masukulu kana mawĩthyũlũlũko ala amanyĩw'a meũsomea nĩwendekethya aingĩ methĩwe me ma kwaĩla na kwaĩlya ala me kĩsionĩ kyake kana kĩlio mbunge kĩĩ kya Kangundo, na ĩndĩ kwĩthĩwa me ũunĩko mũnene kwĩ amanyĩw'a ala meteelete kwĩka mĩtiani ya kũmatetheesya nthĩnĩ wa ĩvinda yoo yũkĩte. Ilikuwa tu kitu kidogo, sasa tunasema all the classes za Kangundo mpaka tukue modern school. We be building four classes, iko tiles, iko ceiling, a modern class. Whether ni primary school ama secondary school, ule mwalimu ako Nairobi, ule mtoto ako Nairobi, ni ule ako Kangundo. Tusome na maringo, tusome tukiwa watu proud, to become good, proud leaders. Tusiwe leader mean, hataki community endelee. Kwa hivyo, hiyo yote nimeshukuru. Tumepangisha pia, tunajua mambo ya maji inasumbua watu. Kuna barabara huko chini mbaya zote. Hizo zote, endeni mwambie wazazi, zote tumezipangisha na hakuna kitu tunaacha kama haijashikwa. Kuma Kangundo kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũĩmi na indo ũvanĩte kwambĩĩsya mũlati wa kũsũvĩa indo isionĩ ila ikũnĩkĩte nĩ mũnyao nthĩnĩ wa kaũntĩ 21 na nthĩ thanthatũ yĩvo Somalia, Ethiopia, Djibouti na nthĩ ya Kenya. Mũlati ũla nĩ wa kĩmanza kya silingi milioni 366.5 ungu wa vengi wa World Bank. Kaũntĩ ya Kitui na Makueni nĩ katĩ wa kaũntĩ ila ivanĩtwe kũtetheka nĩ mũlati ũũ, vala ngavana wa kaũntĩ ya Makueni Mutula Kilonzo Junior ũkũweta kana nũũtetheesya vanene aĩthi ma indo kwa nzĩa kĩvathũkany'o ta kũmanthĩwa ndũnyũ sya indo syoo. Ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa Devolution Teresia Mbaika, vala wendaa silikalĩ ii sya kaũntĩ kũthũkũma syĩ mwamba na silikalĩ nene kũĩkĩĩthya mũlati ũũ nĩ waaĩla. Angelina Musee nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Magavana kuma kauntinĩ 21 nĩmaendee kũsomethw'a kũatĩanĩa na walany'o wa mũlati ũũ, na ũla ũvanĩte kũĩkĩĩthya kana indo isionĩ ila ikũnĩkĩte mũno nĩ mũnyao nĩsyatetheka kwa nzĩa kĩvathũkany'o, ta kũmanzĩa aĩthi ndũnyũ, o vamwe na kũĩkĩĩthya kana indo syoo nĩsyakwata insurance, nĩ kana kavindanĩ ka mbanga mavikĩe kũtũngĩwa ngalama. Vala mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa silikalĩ sya mĩtiũko Teresia Mbaika ũkũweta kana aĩthi aingĩ nĩmakũnĩkĩte mũno nĩ mũnyao na kũvikĩĩa kwasya namba nene ya indo syoo, vala weta kana mũlati ũũ wambĩĩswe wĩthĩwa ne ũvuũkyo mũnene kwĩ aĩthi vaa nthĩ ya Kenya. Na project ĩno yĩsisya syĩndũ imwe ta insurance, ũkethĩa andũ nĩma insure mifugo yoo in case of the disasters tũkwete kũ experience, ũkethĩa nĩmaĩvwa. Na pia kũete biashara katĩ wa andũ public and also the private sector, kana akũni ma biashara, kwongeleela ũeti kumana na biashara katika sekta ya kũĩthya malondu, ng'ombe, mbũi, ũkethĩa ntha nĩ industry ya the skin, leather industry.